Maka meunyoe taneuk peugah bangai, bangai di PRA uroe nyoe. Meunyoe taneuk peugah carông, keu carông di PRA. Meunyoe taneuk peugah sok mok, nyan di PRA uroe nyoe sok mok. Sama dengan meunyoe bangai, bangai di PRA, ka keuh bangai masyarakat Aceh. Pakon tapeugah bangai masyarakat Aceh? Ka salah piléh, salah jép ubat. Bak piléh anggota dewan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syedara-syedara lôn mandum, geutanyoe bahas siat teuntang peujabat gubunur Aceh nyang dari militer, yaitu TNI Angkatan Darat. Dari militer gobnyan, dari TNI Angkatan Darat nyang pernah menjabat sebagai Pangdam Iskandar Muda. Na kheueh peujabat gubunur nyoe meunuai polemik dan kontra di teungoh-teungoh masyarakat Aceh nyang sedang gencar-gencarnya membicarakan PJ gubunur, pakon dari militer. Peue Aceh nyoe ka konflik lom, peue Aceh nyoe ka darurat lom, sedangkan daerah Aceh nyoe hana lé konflik dan hana darurat militer. Teuma di dalam hal peujabat gubunur nyan, siapa yang salah? Apakah salah daripada presiden ataupun salah daripada Mendagri? Nah, siapa yang salah ataupun di PRA? Sebenarnya presiden tidak bersalah, juga Mendagri tidak bersalah, karena presiden menunjuk pejabat gubernur Aceh sesuai dengan rekomendasi daripada DPRA, usulan DPRA. Di mana DPRA mengusulkan tiga nama. Ha, DPRA jiusul lhèe boh, lhèe droe lé DPRA. Yang pertama Indra Iskandar. Nyan putra Aceh. Ha, dan menjabat sebagai Sekjen DPR RI. Yang kedua mengusulkan Safrizal ZA sebagai Dirjen Adwil Kemendagri. Dan yang keulhèe mengusulkan Mayjen Ahmad Marzuki, nyan mantan Pangdam Iskandar Muda. Dan DPRA melalui Bamus yang diketuai oleh Safarudin, Bamus DPRA nyan mengharap kepada Presiden dan Mendagri supaya bèk di luwa usulan ureueng nyan. PJ Gubernur bèk di luwa usulan ureueng nyan nyang lhèe droe. Tetapi Presiden dan Mendagri melantik PJ Gubernur sesuai dengan harapan DPRA melalui Bamus, yaitu di antara lhèe droe ureueng nyang jiusul lé DPRA. Maka meunyoe taneuk peugah bangai, bangai di PRA uroe nyoe. Meunyoe taneuk peugah carông, keu carông di PRA. Meunyoe taneuk peugah sok mok, nyan di PRA uroe nyoe sok mok. Nah. Sama dengan meunyoe bangai, bangai di PRA, ka keuh bangai masyarakat Aceh. Pakon tapeugah bangai masyarakat Aceh? Ka salah piléh, salah jép ubat. Bak piléh anggota dewan. Wakil untuk duek bak DPRA. Mendagri dan Presiden Joko Widodo menunjuk PJ Gubernur Aceh sesuai dengan usulan DPRA. Hana salah. Meunyoe salah DPRA dan pemerintah Aceh. Meunyoe bangai DPRA ngon pemerintah Aceh. Meunyoe carông pih carông DPRA ngon pemerintah Aceh, sang bangai. Nah. Hana pakon. Meunyoe peureulèe, ya. Bèk Mayjen Ahmad Marzuki nyan jeuet keu PJ, bèk usul gobnyan keu PJ. Ya. Boh nan laén, Indra Iskandar, Safrizal dan boh nan laén. Ya, sama dengan PJ Gubernur Aceh jinoe Pak Ahmad Marzuki Mendagri dan Presiden tidak bersalah dalam hal ini. Hana salah. Sesuai dengan arahan DPRA. Walaupun oleh mahasiswa, aneuk-aneuk geutanyoe Jakarta menolak PJ Gubernur. Tapi peue nak peugah atma tanya? DPRA uroe nyoe nyang berperan dinan. DPRA uroe nyoe nyang mengusulkan di sinan. Maka, meunyoe bangai, bangai DPRA. Nyang keu DPRA ka ipeubangai mandum rakyat Aceh. Karena nyang piléh DPRA nyan adalah rakyat Aceh. Ya. Nyang ka diputuskan melalui Bamus, Badan Musyawarah. Ya. Beutôi hana beutôi. Ha. Salah atau beutôi, jeuet tanyong bak Ketua Bamus, bak Safarudin nyang na di DPRA jinoe. Maka sekian daripada polemik tersebut. Ha. Mudah-mudahan geutanyoe dapat yang terbaik. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.